Colloquia familiaria, per contandi forma in primo congressu, Georgius Livinus. Georgius. Ex qua tandem corta aut caudia nobis ades? Livinus. Qui dita? Georgius. Quiam males aginatus, quiam macie pellucest otus, ariditate crepitas. Unde prodis? Livinus. E collegio montis acuti. Georgius. Ah, ergo ades nobis onustus litteris? Livinus. Immo pediculis. Georgius. Pulcre comitatus adunis. Livinus. Sane, nec tutumst nunc quia dormire in comitatum. Georgius. Agnosco satellitum scholasticum. Equid novarum rerum adverse elu tetia? Livinus. Illud in primis, quod scio, tibi videbitur incredibile, lutetiae beta sapit, et quercus contionatur. Georgius. Quid ego audio? Livinus. Foquod narro. Georgius. Monstrii simile. Portet illic fungos et lapideses auditores, ubi tales contionantur. Livinus. Atqui sic res habet. Nec audita narro, sed comperta. Georgius, oportet igitur illic plurimum sapra homines, si sapit beta et quercus. Livinus, recte coniectas.